O community hall tongo na. Tamo bo amo kwtwi de. Mokla de. Jottono dipor kaham, joi Baba Garia. Tini pore 25 bosor purti Baba Garia ni song. Sir songno swngmung hai khe ba lamsogo. Tini kaisa chwng saui mankha, Jamatia ha hoda bai khopjak, hai khe twi duljak, kaisa kwthar Pitra Moyalo. O 25 bosor purno wngnai hwnwi no Silver Jubilee no naharwi jeta kwthar Pitra Moyalo kaisa health camping kotorma songchajakmani. Tei oro jagao o kwthar Pitra Moyalni wngwi jara tongnai, lukurok tongnairok bo tinini sal belai no khatung laijak. Omo hai khe tini nirok o Moithlong High School o kaisa health camping khlai laimani. Tini naharmung ba bomo hai chini hoda bwsarokno bomo hai naharmung naharwi tini nirok tinini dino kaisa health camping songsakha, abo lukurokno kisa sai khwna rwlaigra di sir. Tini 25 tarik June 2026, chini o Tripura haste para para moyal moyal guri koktwma thumnairok bai salaiyani kisa nirok jokhon swngkha, taklai bisigo chini Jamatia hodani Baba Goria Mission songni hinkhe taklai thangnai bisirok sai samung kwbang kuk yaphago mana laha. Bahai khe hwnmale jotto jekunu political khainai pha hodi, para khamani, moyal khamani pha hodi, deso khamani pha hodi, 25 bosor kakhei 25 bosor purti dibos jotto khai phaimani chwng chwraini simi nugwi phaio. Hwnkhe Jamatia hoda to, hoda khama to kwdwkma 436 bosor. Hai phano o chini education no teisa twiwi chwrai khonai next generation no teisa bahai khe kwrwng kwkrwk sijak nukjak wngnai hwnwi uansuk laima bisingtwi 2001 o Baba Goria Mission hwnwi haino hai Jamatia ni branch kaisa kotorma khe chong rojak bainai rok. Samung tangte, tangte, tangte teibo interest ma ha, school kaha kaha tisalai laha, chini chwrai khonai drop out rok haino hai pass wngphi baijak kha, tei regular phainai rokbo kaha kaha number pai twiwi pass khai baijak kha khe, tabuk cholai tongma bisingtwi 25 bosor bo kakha, teisa agok aste aste agok wng tongo, tola lamokya, hai phano aswk bai bathakya chwng teibo, teibo ma agoknai, o uansukmung twiwi 25 bosor purti dibos palai liya hin Silver Jubilee ba bo o soi soi chini Central Committee ni headquarter o simi ya, aro khe paithak khainai, haini bagwi jotto Jamatia hoda 20 ta moyal twiwi kaisa Jamatia hoda khai tongmani no jotto moyal ni panchai songno saklai rohogwi chaudhuri chaudhuri rokno borok bo thunglai tegwi meeting achoklai jotto je tangna nangmano tanglai tongo. Tabuk mwthak laha last 20 tarik no hwnkhe borok moyal moyal ni tangnai rok hwnkhe 20 tarik o last khe sai rohorjak bai Central Committee bai. Hwnkhe khai tangbaijak kha borok joto lama sap sutra, bazar sap sutra, joto hospital o rugi tongnai rokno phol kaha, twi kaha bagwi khai baijak kha. Bo hai rokno je tangthaino tang phaiwi tini khe omo last tabuk 25 30 tarik June kagoni bo tei kwcharo sal brwi yaphago tongjak kho. Tak tournament tongo, thangnai dui din romwi, miya okhlwi dui din romwi tournament ba semi final hwnmano, semi final lai thangha, khwna hwnkhe final, khwna final khwk naithothok ni bisingtwi jotono sakhlaijagwi, joto chini Jamatia hodani baire bo jara khobor manjak Debbarma wngthung, Koloi wngthung, Molsom wngthung, jotono o khela no naiphai baijadi hinwi sakhlaiwi. Khwna final khela wngnai 30 tarik hwnkhe chini borok phwrwngnai guardian rokno jotono twiwi kaisa kotorma soba songsalainai. Chwng exhibition bo phunuknai, wamung, takmung, nana tiya joto bwrwini bwkhak hwnkhe bwswk ri tagang kwrwng, chwlani bwkhak hwnkhe bwswk manwi wagang kwrwng, bo hairokno phunuklainai, rwchapmung kwrwng rwchanai, mwsamung kwrwng mwsanai, omo hai khe chwng 25 bosor purti palailainai hwnwi tabuk samung tanglai chenglai tongjak ta, hwnkhe tini hwnkhe oro Kwthar Pitra Moyal hwno omono. Oro Muitulung kamini school o kaisa Baba Goria Mission ni tang motha bodol song president ni loge jotto kwbangma tangnairokni uddog bai borokno kaha kaha doctor salai hogwi koktwma kwrwnglaiwi kokduk bai kwrwnglaiwi je asteta doptor tong phuta khwnamani mokolni tongo, khunjuni tongo, buani tongo, tei bekerengni tongo khe aswk doctor rokbo sokphai laibaijak khe tabuk cholelai prai 300, 350 hai borok jei tabuk jei unumanik 300, 350 hai borok tabuk cholei tong rugi naijak tongo paiya kho bwswk ba asa khlaiwi araita tinta rok nangnai na somoi aphuru rok hwnkhe ses wngnai khwk idea omo hai khe cholelai tongjago ta. Aswkni kok.